Siema moi drodzy, jest godzina w pół do drugiej się zbliża w nocy, nie wiem jak ja jutro wstanę, jak wy to oglądacie to ja już pewnie jestem w Warszawie, na Woli, na Computronic Gaming i tam, jak to się mówi fachowo, świruje pawiana, no, ale muszę czymś zapchać YouTube'ową kichę, także trzeba było coś nagrać, to pomyślałem, że tradycyjnie vloga. Muzykę sobie dobierzcie jakąś dramatyczną, bo temat jest dramatyczny, no. Nie wiem jak ja wstanę, bo o 7 muszę wstać, czyli w najlepszym razie zostało mi jeszcze 5,5 godziny snu, a jeszcze nie jestem ani spakowany, ani nic, ale jak to mówią, po śmierci się wyśpisz. No, moi drodzy, czyżby nadchodził koniec kokosów z YouTube'a? Dramatyczna informacja do wszystkich twórców, którzy swoje finanse gdzieś na YouTubie opierają. Ale o co chodzi? Pojawiły się nowe zmiany w YouTubie, które mogą nam po najmniejszej, jakby to powiedzieć, które w mgnieniu oka mogą spowodować, że zostanie nam zarabianie na danych filmach zablokowane, tylko z tego powodu, że algorytmowi się nie spodoba jakaś dana fraza w opisie, w tagach i tak dalej. Bo jak wiadomo, nigdy nie jest sprawdzana treść filmów, bo to nie siedzi żaden człowiek i tego nie sprawdza, tylko sprawdza to algorytm gdzieś tam, który wyłapuje słowa kluczowe, czy to tak jak mówiłem z tagów, z opisu, z tytułu, etc., etc. I słuchajcie, teraz wyłączone z zarabiania mogą zostać filmy, które będą wulgarne, które będą poruszały jakieś niewygodne tematy, których tematyka będzie na przykład powiedzmy, która będzie według nich jakoś rasistowska czy ksenofobiczna. Na przykład będziemy się w tych filmach wypowiadać negatywnie na temat uchodźców z Syrii czy coś takiego. Z tego na tym filmie po prostu może nam zostać od tak wyłączona możliwość monetyzacji. I nie byłby to problem jeszcze jakiegoś wielkiego kalibru, bo wiadomo, że są faktycznie filmy, na których się to przyda, które gdzieś epatują wulgarnością, jakąś namawiają do jakiejś, prawda, namawiają do jakichś czynów przeciwko konkretnej grupie ludzi, czyli naprawdę są rasistowskie czy coś takiego, to słuchajcie, wiem, że działa to w ten sposób, że na przykład, nie wiem, jeżeli byście dali sobie film, no nie wiem, nagraliście koncert, prawda, sekstetu, który gra, nie wiem, na klarnetach i wpisujecie w tytule klarnetowy sekstet, coś tam, coś tam, coś tam. No i bot blokuje wam, jakiś algorytm wyszukuje słowo seks w słowie sekstet i zostaje wam zablokowana możliwość zarabiania na filmie, jako że promujecie, prawda, erotykę i goliznę i pornografię. A to, że tego w filmie w ogóle nie ma i że to jest sekstet, a nie seks, ani nie ma to w ogóle nic kompletnie wspólnego, tego już nikt nie sprawdzi, bo nie sprawdza się treści, tylko wyłapuje jakieś słowa kluczowe. No i to jest problem. To jest problem, moi drodzy, bo w tym momencie praktycznie rzecz biorąc to kanały, które gdzieś na przykład opierają się na jakichś, wiadomo, kabaretach i tak dalej, na jakichś śmiesznych filmach, przeróbkach, gdzie bardzo często mogą pojawiać się w słowach kluczowych frazy typu seks, rasizm, nie wiem, no jakieś takie, wiecie, czy coś politycznego, czy jakieś parodie polityczne, czy jakieś vlogi, czy jakieś filmy, powiedzmy, historyczne, gdzie się mówi o nazizmie, o na przykład niewolnictwie, czy czymś takim, to wszystko może, na tym wszystkim może zostać bezproblemowo zablokowana monetyzacja filmów i może dochodzić do tego, że niektóre kanały, gdzie na przykład tego typu materiały są, że tak powiem, motywem przewodnim, no to na nich kompletnie zostanie zablokowana możliwość zarabiania pieniędzy na większości materiałów. Także no, kolejna genialna zmiana na YouTubie. No nie wiem dlaczego się tak dzieje. Nie wiem co ich do tego typu zmian popycha. Ja bym raczej na ich miejscu szedł zmiany takie inteligentne. Na przykład dopracowywać jakoś te boty, które wyłapują te treści, żeby one mogły te treści wyłapywać jakoś jak najskuteczniej, żeby było jak najmniej pomyłek, typu, że film zostanie nam zablokowany bez dania racji, bo zdarzały się sytuacje nawet tego typu, że została wykrywane 10 sekund ciszy w filmie, zostało wykrywane jako fragment ścieżki audio należącej do jakiejś firmy trzeciej, co jest kompletnie nienormalne. Potem trzeba składać odwołanie na YouTubie. Nie wiadomo jak to odwołanie zostanie rozpatrzone, bo jeżeli na naszą korzyść to dobrze, ale jeżeli na korzyść tego pana, na którego rzecz to zostało zgłoszone, no to takie
trzy bezpodstawne według nich odwołania i na przykład blokują nam możliwość zarabiania w ogóle na filmach wszystkich, czy dostajemy żółtą kartkę, ostrzeżenie na kanale, czy ostrzeżenia i zamykają nam kanał na YouTubie. Także no moi drodzy, jak robienie kontentu na YouTubie było dość trudne, żeby on tam gdzieś był dobrze pozycjonowany i tak dalej, dobrze oglądany i jeszcze coś na tym zarobić, to w tym momencie to się dzieje jeszcze trudniejsze, także już powiem wam, że i tak już w tym momencie na polskim YouTubie w dużej ilości przypadków nie opłaca się praktycznie zarabiać, opierać się na reklamach, bo znaczy ja na YouTubie zarabiam symboliczne pieniądze, które mi nie starczają na opłacenie podatków, ale mówię o dużych kanałach po tam 200-300 tysięcy, po 500 000 subskrypcji. To są przeważnie i tak pieniądze, które są powiedzmy gdzieś tam niewystarczające na życie i trzeba kombinować jakieś deale, sponsoringi i tego typu rzeczy, także jeżeli ktoś takie coś ma, no to wszystkiego dobrego, no ale jeżeli ktoś się opierał na tym, to w tym momencie, po tych zmianach, które teraz wejdą, może się nagle okazać, że mamy wyłączoną monetyzację na połowie naszych filmów, czy na 3/4 i nic z tym nie możemy zrobić. Także moi drodzy, coś gnije w państwie duńskim, jak mówił Stefan Ignacy Chopin. No, nie jest dobrze. Nadchodzą ciężkie czasy dla twórców YouTube'owych. Napiszcie, co wy o tym sądzicie. Nic więcej nam nie zostało. To tyle. Ja spadam. Przynajmniej spróbuję spać. Wy się trzymajcie. Zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobało. Zapraszam na fanpage na Facebooku, na G2A, na hitboxy. Ja spadam. Mi na razie jeszcze żadnego filmu nie wyłączyli, ale to myślę kwestia czasu, zanim algorytmy się nie rozpędzą.